Esta es la Honda CBR 600RR 2026. Mantiene su legendario motor de 4 cilindros y 599 centímetros cúbicos, entregando casi 120 caballos. Ahora viene con alerones aerodinámicos heredados de MotoGP para pegarte a la carretera. Es una mini Fireblade con tecnología de carreras, pero pesando solo 190 kilos. ¿Comprarías esta Honda o irías por otra moto?